Prime Water. Care of ni Erwin Faris sa branch manager. Deriman Carlosinya Electrical Supply na makukuha sa may Katahid kan na Barangay Hall San Francisco, Iriga City. Siniguaman po ni na pwesto sa sentro kan na siyudad ni na Iriga. Hanapon sana si Engineer Meneleo Losenia. Mga tugang maray na odto po aldaw kita ngunyan ni na Webes sa 31 kana bulan na Oktubre taon 2019 ultimo nga aldaw kana bulan na Oktubre sa aga sa 1 na yaw na po kita sa bulan kan Nobyembre. Kumusta po ana sa tuyang mga kababayan? Sa busy na po sa pagluto kana sa indang paguntuhan. Update po ko niyan ang mga opisina. Abot sa nang alas 12. Asin man po at yan hapon, mayo na pong opisina. At naghahanda na po sa tuyang mga kababayan na mapasiring sa sementeryo maski nga ni Kasubago. Nagpara Turutagiti, nagpara Uran-Uran, nagkapira po ng mga kababayan niya to ang nagbibisita na po sa indang mga mahal sa buhay, naglilimpya sa sementeryo, nagpipintora, lalong-lalo na po duman sa may igwanin mga museo, igwanin mga tent na dahil mauranan so sa indang pininturahan na nitso. Na iba man na obserbaran niya to kuya naglilitering kan mga lapida kan sa indang mga mahal sa buhay. So iba man namamakal-makal na po ni na pigapod na pang-apag. Arog ka na masinuman, banduya, dyan sa Nabwa, banduya, digdi sa Iriga, baduya or sinapot. Kumusta tabi may mga okasyon ngunyan sa mga nagsisilibrar ka na sa indang wedding anniversary, sa mga ikakasal, bunyagan, piestahan, reunion, kasin man sa mga nagsisilibrar ka na sa indang mga kumpleanyo, happy birthday, and we have many more birthdays to come. So mga naka-birthday na, belated happy birthday. Duman po sa mga ma-birthday pa lang, advance happy birthday. Kumusta po ang mga misis? Nagaluluto ngunyan ni na pansira. Pigaluluto gulay na katnga or iba pang klaseng gulay. Iba man nag-uunin na sira, prinitos na sira, o kaya man sinabawan. Na dahil nango na magparakakanin na karne. So mga gulay sa nango na mga sira. O kaya man tilapia na dahil nakakapa high blood. 9 minutos makalampasan na alas 11. Asin man ang oras na yan, narasain doon ni Madam Monica Ferreque, kana Limassol, Cyprus. Mga tugang sa tuya pang obserbasyon sa mga sementeryo sa pag-roronda taman Kasubago, may mga nagabugtak na po ni na pwesto sa may atubangan, sa may aagihan palaog sa sementeryo, na iba man
ay ibinubugtak ni na kuyan so kakanan. Pero mayo kang mahiling na nagabibinta ni na arak an kadaklan mga tugang soft drink asin man mineral. Maski nga didigdi sa siyudad Kanirigay, nagyan mi ni karundang Pilip, bawal ang sigarilyo. Mayo ka dyan mahiling na nagtitinda ng sigarilyo. Mayo kang nahiling na nagtitinda ng arak. Ang nakadaklan na mga sitseria, asin man na pagkakan sa kuda soft drinks and mineral water. Pero sigarilyo sa arak, mayo ka dyan na mahiling. May mga nagpapakakan-kakan man dyan. May pansit, may bihon, igwang alinotong turon o sinapot, kamutikyo. Yan ang mga nahiling niya to. Lalo na ngunyan na panguntuhan, pag inabot ng panguntuhan, na luto man ni sira sa kanin kuyan, nin pagkaon. Kan sa mga arayaon dyan sa sementeryo na nagririlinig and dahil na makauli sa saindang pangarong ako yan, mabalik na naman dahil pa ngaya tapos ang pagdinig dahil pa ang pagtapos nin na pagpintura pag-littering kan mga nitso dyan sa laog kan sementeryo. Ang Philippine National Police naghanda na po para sa pag-arabot kan sa tuyang mga kababayan na mabisita po sa saindang mga mahal sa buhay. Na pagiramdam ka na PNP, bawal po ang pagtinda asinman, pagpabakal ni narak sa laog ka na sementeryo. And so mga nakakagadan, pinagbawal ngo na maglaog asin man sa mga yaon sa laog kan na sementeryo na igwanin mga daradara ni na anong klase pa man na nakakagadan. Bawal man ang sugal sa laog kan na sementeryo. Bawal man ang darani na video okay. And siring man pagiramdam ka na Philippine National Police na daing gayo rolowas gabos na mga kapamilya na mapasiring sa sementeryo. Dapat igwaman po giraray nin tao sa laog ka na sa indong mga arong. Takon monitor yan kan mga mahabas ay mayo ngayon ng tao salbado ngayon adi mahanap nin lugar na makalaog asin man mahabas ang mga kagamitan. Pag-uli din do kayan, imbis na maugma mo asin man na magpahingalo na, makukonsumisyon. So iba din dong gamit, lalay na kan mga mahabas. Kaya yan po ang pagiramdam kan Philippine National Police. Nakon na kamo papasiring sa sementeryo, magwalat ni na kapamilya na iyo po ang mabantay sa indong mga harong.
And sa lado man mga tugang kan Bureau of Fire Protection, pinapagiram daw po duman sa mga masulo ni na kandila sa side ng mga rong tani bagani baga. Afera kan na pagsulo ninda ng kandila sa sementeryo. Na sulo pa sindanin kandila sa laukan sa indang harong. And nakasabay na po duman so pag-apag. Ani na ako na pinagandaan man sa mga kapamilyang yaw na sa ikaduwang buhay na nag-aapag na may kuyan dyan, may sinuman, igwaman ni na subanduya, sinapot, asin man pansit na ilinatag dyan sa altar o kaya man sa retrato kan sa indong mga mahal sa buhay. And sarap pa mga tugang na pagiramdom ani na mag-aingat sa pagsulo ni na kandila. Dapat ipasiguro ang kandila na mabugtakan, so ito pong daitulos na magkaraba. Ako na magbugtaka mo ko na sa inside na mapatindo pag maupos yan sagat ko na medyo luma ng maray, pwede po yan makutanin na kalayo na iyo po ang mabungkaras kan nakasulo dyan sa indong lugar. Kaya ingat-ingat man sa mga kababayan nato. Ini po mga pagiramdom na mag-ingat po kita ngunyan na undas. At kasubago nga ni mga tugang dyan sa merkado kang nabwa. So mga paratyenda, yaw na po sa naog ka na merkado. Maging so mga kandila. Ngunyan, so itong mga mabakal, imbis na malaog sa merkado, dahil po naglaog dyan sa merkado, ana iba mapasiring po digdi sa syudad kan Iriga. Digdi mamakal ni na mga burak asin man na kandila. Kaso mga para burak asin man para kandila digdi sa syudad kan Iriga. Yaon po dyan sa may Iriga City Ceremonial Grandstand. Ani na kung na ikumparar mo sa mga paninda dyan in burak, paninda dyan na kandila sa nabwa, digdi na kung sindang mapagpipilian sa syudad ka na Iriga. Kaya panan sa mga kababayan niya itong iba dyan sa nabwa, niya ko ninang dahil lang nahaloy ang mga multicab na haling nabwa pasiring sa digdi sa syudad kaniriga. Daan na sa tuya pala na ibang mga kababayan na na hali dyan sa nabwa, digdi po mabakal nin kandila saka burak sa syudad ka na Iriga. Pagbaba mo lang dyan sa may likodan ka na simbahan, nin malakaw-lakaw ka lang, palaog sa simbahan na haranina adigdi sa may Iriga City Ceremonial Grandstand na kung sa'y namumugtag mga paratyenda nin burak asin man mga paratyenda nin kandila adigdi po sa syudad kaniriga. Kaya yun yan sa tuya tabi na mga naobserbaran sa tuya pong pag-roronda Kasubago. Bueno, ikaw kita ni na report sa lawas sa paagi ni Karondang Philip Marasina. Karondang Philip, go ahead.
Karon ng Philip. Hello, hello. Go ahead. Salamat, tabi karon ng Rocky karon ako pigmumultunan sa kuyang linya. Dahil sa lalang supindot ko. Oh, nako may nangangalag-kalag na tulos. Aldawon pa ka urod to may kalag na tulos. Oh, baka nagkakalag si Padingman, nagpaparamdam. May pangyari. Programa niya iniyo. Pwede. Kinapagirumdum ka, marumduman mo man nga ako, Pading Rocky. Oh. Talagang kunyan digdi sa luwas, grabe ang init. Mainit talaga dyan sa luwas. Mainit, nag-uuran minsan. Nag-uuran. May kinakasal na daw ang gurang. Pambirang buhay ko niya ng pagka-aldaw. Oh, baka ninong si Chuanoy. Dahil man kayo. Ang gutang ka kahit ni attorney. Kunan mo, ano ba yung mga naisip nindo sa kuya? Pero okay yan si attorney Trinidad. Oh. Basta may taho. Basta may springs. Aram na. Aram na, yan. Tapos may pinya. Kompleto dyan. Nagalat ako kan si pinya. Ako pigalat ko sa burger. Pero dahil narumduman. Hindi mo makonsilo ang istorya sa imo ni attorney. Makunggaro sa bao. Sa bao. Nag-uusa-usa na. Umira niya. Konselo man si attorney Trinidad. Hindi sa tuyang dugang na informasyon, manunungod ini sa mga nanggana baga. Nanggana sa syudad kan Iriga sa Brigada Eskwela. Uyan kompletong listahan na mismong si Mayor Madel kana syudad din Iriga na nagduman sa Labo Convention Center sa Labo, Camarines Norte. Ang nakabugtak patidigdi Labo, Camarines Sur. Malabo na talaga sa Kamsur ko narog. So Labo, Camarines Norte nagin Labo, Camarines Sur. Oh, sa inya na parte sa Kamsur. Hindi mayo pa man niya kung Labo digdi sa Camarines Sur. Na ipinaluwas ka na Iriga City official ito bagang kunyaninda. Nagpapaluwas ko ano ang mga magagayo na accomplishment kana syudad nin Iriga. Lang data na yan pagpara kung nganong konsen ni Pig Award. Ining pagtaunin award kana October 28, 29 basta nakabugtak digdi Labo Convention Center Labo, Camarines Sur nya ako karosala. Pinag taong kunyan kay ining manunungod sa digdi sa location kana pagtaunin award kung sa ina lugar nasala sana so nagpaluwas kay ni. Basta importante national awardee na San Antonio National High School most sustained school. Tapos national finalist regional winner ang Santiago Integrated School secondary school large category. Ang regional winners man na San Pedro National High School secondary school small category, dangan man ana Seperino Arroyo High School secondary school mega category. Mantang regional finalist pa man ana sadit na eskwelahan ining Santa Elena Elementary School sa small category. Kaya congratulations sa mga nanggaranan iba ilalaban sa regional level kaining Brigada Eskwela. Tapos pinaghahalat pa ining national finalist na ana Santiago Integrated School ilalaban duman sa national dapit digdi sa Brigada Eskwela ngunya na taon. Mantang dakula man ang pasasalamat ni Mayor Madel Alpilor as in lokal na gobyerno kan syudad din Iriga sa mga major stakeholders na mayong sawaan pagsuporta para sa Brigada Eskwela digdi sa syudad kana Iriga.
Sana makaguno pa din dakul pang award ana sinambit ng mga eskwelahan manggana duman sa national level para dakulang orgulyo pa kana iriga. Mm. Basta arog kaning mga award ana iriga dai nagpapahuri sa mga arog kaning award. Tapos kung anong mga contest an iriga pirming awardee. Kaya hinahalat naman di mawarasan man kita kan mga nakukuha ang award kan iriga. Dawa so mga kunya na lang wigtik. Sabi kan iba witik-witik na lang ya. Witik-witik. Di ana pinaka-importante digdi ana iriga kadakol na mga award ana nakukuha pag abot sa national level. Pakusa na nga ning national level, minsan international pa. International pa. Oh, ito bagang mga parabayle kan iriga. Oh, so mag-dancer. Oo. Kaya dakulang unrayan ka na iriga na kadakol na mga nakukuhang award maging sa national level tapos sa international level na pa-contest. Daan mag-dancers talagang pamuso, bantugan na. Digdi sa interong kinaban pag minalaban sa ibang nasyon, kadakol na mga bulawan na medalya nakukuha. Mantang dyan sa Banwaan man ka na nabwa, igwa na pala dyan in bagong komitiba na sanggol ang bayan. Ining committee de reparo. Ko, pero pwede yan krearon sa mga sanggol ang bayan. Digdi sa Manila na Banwaan kan Rinconada area na magkaigwa manin committee de reparo na makonsuelo dyan sa Banwaan kan Nabwa. May binibilog na pala dyan na sarong komitiba na mamatumato sa mga nangyayari sa sangguniang bayan ka na Banwaan nin Nabwa, Camarines Sur. So yan tabi karon ng raki sa kuyang mga heras na informasyon. Iniman si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Okay, salamat karundang Philip kana sa imong impormasyon. Ana baretag yan ni karundang Philip. Naraman po sa Karayan buot ni Mrs. Connie Fino Flor, LTO Chief kana Iriga City. Asin man kang King Fritz Apparel Trading. Adik di po yan sa Barangay San Nicolas, kana siyudad ni na Iriga. Mga tugang maparaw na po ang programang Sari-Sari Special. Digdi po sa Radyo Ronda. Mabuelta sa Atyan, sa mga barata, sa Radyo Ronda Newswatch, Noontime Edition. Digdi po sa RPN DCKI. Stabay lang po. Uy, Unyong, sibot-sibot ka. Garo ka baga masakyada. Araw mo Isabel, namong problema ako. Tatag-ura na lamang dahil ko pa natatapos ang patrabaho sa araw. Nata man. Ito kaya ang hardware na nadumanan ko bakong kompleto ang tinda. Kaya pabalik-balik ako, nagsuya na. Dapat duman ka nagbakal sa Oriental Home Depot. Kompleto sinda kan mga hinahanap mo. Arog kan construction materials, electric wires and devices, plumbing, GI and PVC pipes, faucet and stainless sink, paint and oil, varnish, soil and termite control, kiln drying lumber and molded doors, power and hand tools, welding machines and compressor. Dapat pala, duman ako nagbakal sa Oriental Home Depot. Mabakal pa pati ako ng tiles. Gabos na gamit sa banyo, igwasinda. Bukas na ang pinakamahiwas, pinakadakula na Oriental Home Depot Tiles and Furnishing Center. Makukaamo duman ang gabos na klase nin granite tiles, imported o local, Class A floor and wall tiles, water closets, bathroom showcase, shower and shower enclosures, bathtubs, PVC doors, and many more. O sige Isabel, tama-withdraw na ako. Saan nga na ito? Oriental Home Depot, Highway 1, San Roque, Iriga City. O pwedeng magkapod sa telephone number 299-6401. Sa Oriental Home Depot, siguradong kompleto. Makakabarato pa kamo. Tandaan, Oriental Home Depot. EDT Motor Parts, Accessories, and Service Center. Available of all kinds of latest motor accessories. Original index helmet with ICC sticker na galing Thailand. Modified body cover set like KLX 110, CRF 70, and PTR 110. Complete spare parts like
like Honda, Suzuki, Kawasaki, and Yamaha. And also available original tire like Dunlop, Swallow Camel, Leo Laser, Fuji Wing, and etc. They also accept special order of original spare parts like Honda, Yamaha, Suzuki, and Kawasaki. And also available Shell Advance Oil, Castrol, and Yaman Lube. At higit sa lahat, meron din silang magaling na mekaniko at may discount pa sa lahat ng items. EDT Motor Parts, Accessories, and Service Center is located beside Oriental Home Depot at Highway 1, San Roque, Irigas City. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone, asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's, asin mga suking butika. Maugmang bareta sa gabos ng mga pet lovers o may mga tama na anuman na klase nin hayop. Bukas na digdi sa Rinconada area ang pinakamodernong veterinary clinic sa Kapikulan. Ini ang Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic. Sa pagmamanehar kan mabuot asin eksperto sa pagbulong nin mga atama nindo na si Doc Willie Co. Ang Co Veterinary Clinic nag-o-offer nin mga minasunod na serbisyo, grooming, boarding, whelping, surgery, vaccination, medication, consultation, deworming, confinement, farm consultancy, asin ipapang serbisyo sa gabos na klase nin hayop. Anco Veterinary Clinic, bukas 24 oras. Malinig, mahiwas ang lugar. Igwaman sindanin mga modernong kagamitan, asin mga medical staffs na perming nakantabay tanganing mag-asikaso sa mga atama nindo. Kaya day na magduman pa sa hararayong lugar para ipapulong ipa-check up ang sendong mga taman. Dikti na kamo sa Co Veterinary Clinic. Haranina, bako pang stress ang mga atama nindo. Anco Veterinary Clinic makukuha sa National Highway, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Katait sana kan dating RMC. Co Veterinary Clinic. For increase, please call or text 0929-694-4414. Mag-drop by na sa Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic. 4 paws, 1 feet, 1 heart. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night. Every weekend and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment. Ladies, bed spacer and storage space for rent. Also graveyard for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Irigas City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay nin tao sa kinabaan sarong milagro. Alagad, ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap nin makakadamay. An A. Vega Funeral Services, o Laporinaria Maestrado, malalauman niya to, unpa kan 1973. Nag-ofresi ring kalidad na serbisyo, alagad, sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services, o Laporinaria Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banwaan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri nin the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license embalmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, Ula Forinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan po e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Forinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services.
mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap nyo? Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na, the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision. Ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Aprobitsaran habang naghahalap o busy si nanay, pwede ka mong mag-snack o mag-lunch sa Wawa Kitchenette. Lutong bahay talaga na magugustuhan kan pamilya. Manlain-lain na mga menu ang mapagpipilian. Kaya tara na sa Wawa Kitchenette. Mapapawaw ka talaga. Ang Wawa Kitchenette, pagsasadiri asin pinamamahalaan ni Mrs. Jean Piñones Pili. Makukuhaan sa indang location sa Atubangan kan LTO San Isidro, Iriga City. Wawa Kitchenette. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer ang nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 38 minutos makalampas ana alas 11. Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga po sa Induga Boss. Yaw kita sa Radyo Ronda Newswatch noontime edition. Tigdi po sa RPN DCKI Radyo Ronda Iriga. Ngonyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ipinahayag ni dating Municipal Councilor Jack Orbita asin pamayo kan na Traffic Management Group dan sa Banuan kang nabwa na kung saan na kasubagong pagkaaga dyan sa Bulwagan Conference Hall sa munisipyo kan na Banuani na nabwa nagkaigwani na pagtiripon ana mga barangay tanod asin man members kan Philippine National Police Civil Security Unit asin man an nabwa Traffic Management Group ang aning idestino sa mga sementeryo ana sinambit ng mga enforcers na konsain man na dyan sa may parte kan na barangay Dolorosa na mumugtak ana Rinconada Medical o Rinconada Memorial Park namantang sa may parte kan
Barangay Tandaay, asin man na Barangay Inapatan, and Barangay Santo Domingo, igwaman ni na duwang sementeryo. Digdiman sa may Santa Elena, Baras Nabwa, igwaman ning sarong sementeryo. Lamantanga dyan sa may Santiago Young Catholic Cemetery, na kung saan man sinabi ni Jack Urbita, dako lang marayan na pagpasalamat katarabang tabang na kung saan man na ini yaon sana ang mga nag-aalalay na members ka na Philippine National Police sa mga barangay police, asin man na Nabwa Traffic Management Group, asin man ang Civil Security Unit, na kung saan man na ini ang matarabang tabang sa pagmantinir ka na pasiorden, asin man sa bulos ka na trapiko, poon ngunyan hanggang sa aga. Dagdagan niya to ang mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Karonda nga Philip Maracena. Karonda Philip, go ahead. Alas 7:30 nin pagkabanggi, halos dain na nagabot nin 20 minutos na nakipag pugusan, asin nakipaglaban ana daragita na pirit na makalibri sa pagkakakagat nin ayam sa kadakulaan ka na nguso kan ayam, asin pagkakakagat kay ni nasakita na makalibre ana daragita. Mayo nang makalaog asin makarani sa mga nag-uosyoso dahilan sa takot na baka sindaman ana mapagbalingan ka na ayam. Halos na dismayo man ang babae sa kagat ka na ayam, asin mayo na ining malay. Mientras na may nagkusog buot na sarong napaaging motorista ang nagtabang sa daragita. Pinagpupukpok na ayam tanganing mawaraan atensyon kan daraga. Dahil man niya inisip mas lalo man pala na delikado na pwede man siya pagbalingan ka na ayam, sigon sa lalaking nagtabang na nahirak siya sa daraga, kung kaya nakipagsapalaran man siya na mailigtas ini. Alagad hali sa nagwawalang aso o ayam, sa wakas nakalibre man ana daraga, asin pinagbuhat niya ini na mayo na nin malay, asin halos mapakit na ana walang pisngi ka na daraga. Ini nangyari duman sa Daraga Albay. Nagkataon man na may maabot na mobile ka na pulis, asin tulos man na pinagsakay ang biktima, asin dinara sa araning hospital sa follow-up. Sigon sa kapamilya, ligtas na ang biktima, asin nagpapaumay na sa hospital. Mantang nangapudan man ang PNP sa naanambitan ng lugar na sana magserbing adal ini sa gabos na bako gabos na atama na ayam ana pwedeng pagkatiwalaan, asin bako gabos arog kay ni kabuot ana mga atama na ido may panahon sa buot na naaanggot man an ayam, mas lalo pa kung gutom may ugali na narurungaw. Mientras tanto, sa iba pa niya itong bareta, sa lado lokal pa man Giraray, alas 4 manin mag-umagahon, kasud ma, sarong bauo, ang nadakop ka na sarong parasira sa kadagatan kan San Lorenzo, Tabaco City. Matapos ining magsabit, asin matrap sa pangki ka na parasirang si Adriano Bueno, na residente man ka na naanambitan ng lugar. Ang nakuang pawikan, iyo na bistado sa pangaran na Olive Redley o Pacific Redley Sea Turtle, na subot sa ini sa 5 species na makukuha sa kadagatan ka na Pilipinas. Ang nadakop na pawikan, iyo ang may laba na 20 o 20 inches. Asin ana lakbang kay ni 20 inches man, asin may timbang na 25 kilos.
pinag-turnover man ka na LGU Tobacco asin pinalibre man ini sa baybayo na kadagatan asin dikit-dikit man na naglakaw na o naglangoy na bao o kaya pawikan sa tubig kasud mang alas 9 nin pagkaaga dyan sa naunang bita ng lugar. Dagdag ng mga bareta sa lado lokal, kuman si Philip Barasena, RPN News. Okay, salamat karandang Philip. Back-to-back report. Nasa linya man si Aldrin Lee. Aldrin, go ahead. Nakatala naman at umang tulong kaso manong utsay. Go ahead, Aldrin. Aldrin Lee. No, nawara. Hello. Go ahead. Go ahead. Aldrin. Unahin ka na. Nawara. Go ahead. Mayo, nina balik ka Aldrin kan sa imong report. Go ahead. Nakatala naman at ubang tulong kaso manong utsay illegal droga ang persona kan sa Lindon, Bunador, kan Barangay San Francisco kan Ciudad kan Iriga. Yan ang napakaraman kan Radyo Ronda sa pamayo kan City Prosecutor's Office sa Ciudad kan Iriga sa persona po ni Prosecutor Roberto Ocom. Kaso bago sa pagkitag ulay kan Radyo Ronda kan kanasang bitang City Prosecutor, dahil pa papaluwas ang nasambit ng commitment order si Bunador sa rason na nasambit ng persona yaong pa mismo sa Bicol Medical Center na nagpaparay kan siya yung tama sa bala durante kan operasyon kan illegal droga entre kan illegal City Police Station laban sa nasambit ng persona. Ngunyan, ang nasambit ng kaso yaong na mismo sa branch 36 igdi sa regional trial court na naghalat na lang para makapagparay ang nasambit ng persona asin ilaog duman sa district jail kan barangay La Pursima kan Ciudad kan Iriga. Dagdag na impormasyon na limismig di sa Hall of Justice kan Ciudad kan Iriga para sa Bareta Aldrin Lee, Hall of Justice. Field Report. Salamat Aldrin kan sa imo madagdag na mga bareta sa lado lokal. Asin man nagdara sa oras na 48 minutos makalampas alas 11. Iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ipinayag man ni Reverend Father Dan Dizon ang koroparoko kan Holy Cross sa Paris sa Nabua, Camarines Sur na sa agang pagkakaigwanin na banal na misa sa agang agad dyan sa Holy Cross sa Paris. Asin man na pagkahapon alas 4 dyan sa Santiago Young Catholic Cemetery. Sigon man ki Reverend Father Dan Dizon na sa gabos na mga kababayan niya na mapasiring sa sementeryo, masulo nin kandila, madara nin burak, asin man na maalay nin pangagil sa mga tugang niya to na nagkatalikod na sa kinaban. Sigon man ki Father Dan Dizon ang napagpasiring sa sementeryo, bako ini yung kaugmahan kan mga buhay, kundi ini maging solemne ang sa tuyang pagpangadjik sa mga mahal sa buhay na nagkatalikod na, asin man patuninong ang sa inda mga kanak. Sigon man ki Father Dan Dizon, panahon ini na pagsungko sa satuyang mga mahal sa buhay, ninulit na pamansinda nalilingawan maski nga ni nagtalikod na sinda sa sainda nga ikaduwang buhay. Sigon man ki Father Dan Dizon, ang pagpasiring sa sementeryo bako an pagugma ani ba nadara nin mga video okay, ani ba na surugal-sugal an iba man nag-iirinom-inom
asin man na ini ang napagbisita niya to na konsain ang mataon nin liwanag sa mga sementeryo iyo ang mga sinuluan ni na kandida iyon pa man ki Father Dan Dizon na ini sarong ordinaryong aktibidad kan na mga Kristiyano Katoliko na sinda bunyagan bilang Kristiyano Katoliko. Dagdagan niya to ang report sa dawa sa pagiman giraray ni Aldrin Lee. Aldrin, go ahead. Preparado na ang barangay San Isidro sa pagpuon kan undas iglesia na sambit ng lugar. Matatandaan padagos na nagprepara ang nasabit ng Barangay Council kan San Isidro sa pangayot mo ni Gary Mireño para maiwasan ang paggurubot ng trapiko iglesia na sambit ng lugar. Matatandaan ang nasambit ng Barangay kan San Isidro yung isa ro sa pinakadakulang sementeryo na makukuha mismo iglesia National Highway kan nasambit ng barangay. Sa presente padagos niya na nagdadakol ang mga palatenda kan may ibang produkto lalong-lalo na ang makandila iglesia na tubangan na kam sementeryo kan barangay San Isidro kan syudad kan Iriga. Dagdag na impormasyon na mismo iglesia barangay San Isidro kan syudad kan Iriga. Alden Lee, RPN Radio Ronda. Field Report! Salamat kinaray Aldrin kan sa imo mga dagdag na mga impormasyon. Ultimong detalyes kan na mga bareta sa lado lokang. Nagpagiramdaman ang mga taga Bureau of Fire Protection na kon na sinda padamlag o masulonin na kandila sa saindang mga harong ipasiguro sana na dai magkaigwa ni na kasulo ibugtak sa o pasolan ni na duman sa may sa dai na mamakutan o arog ka na baso o maging tasa ikaag sa tubig takon na tanganing matumbawan ana sinambit na nga kandila dai masulo riparohon ang mga electrical wiring asin man na dai ituwala sa mga ang mga posporo o kaya man na lighter da konsen man na ini ang pagiramdong kan Bureau of Fire Protection kon sinda mapasiring sa sementeryo na ipasuguro asin man na mangnoon ana electrical wiring asin man ang mga nakasaksak dapat ini hurog koton tanganing dai kaigwan ni pagbungkaras ni nakasulo ngonyan naunda. Ayan mga tugang katiripunan kan mga barata sa Radyo Ronda News Swap noon time na edisyon digdi po sa Radyo Ronda DCKI Iriga ana maugmanga pagiriba sa pangaran po kan bilog na fuerza kan Radyo Ronda kay manan po niya to o sa pangaran ni Station Manager Barangay Captain Melvin Barayoga sa pangaran man ni Madam Kayla Ligasyon ana sa tuya po nga pa siyempre man hindi sa o sa kaibanan niya to sa transmitter si Engineer Charlie Bunabra asin man sa information Tony Boy Saison hindi man po sa studios ka na RPN na CNN Philippines sa pangaran po ni Engineer Chief Tony Aguilar sa information si Rodel Cesar nakaibanan po niya to sa paglilingkod bayan na nagpaabot kan mga impormasyon si karondang Philip Baracena si karondang Aldrin Lee hindi man po ang sa indong lingkod Rocky Bayubo sakot po giraray sa aga sa siring na oras sa Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition ang mga barata na sa indong nantabayanan
dara po sa Indokan na Iriga City Water District, Prime Water, asin man kan Lucinia Electrical Supply, Mrs. Monica Ferrec and Mrs. Connie Fiñaflor, LTO Chip kan Iriga, asin man ang King Prep Apparel Trading. Salamat, mapasatuya man lugod, ang bendisyon kan mahal na Diyos. Radyo Ronda Newswatch.